Il était une fois une petite poule rouge qui balayait la cour de la ferme. Elle trouva trois petits grains de blé et elle se dit « Oh ! Avec ces trois petits grains de blé, je pourrais semer, les planter dans la terre, les arroser et j'obtiendrai du blé pour faire de la farine. Mais pour cela, j'ai besoin de l'aide de mes amis de la ferme. Allons, venez mes poussins. » Elle alla à la basse-cour et demanda aux animaux « Qui veut m'aider à planter mes grains de blé et à les arroser pour qu'ils poussent bien ?»« Oh, pas moi !» grogna le cochon. « Ouais, ouais, ouais. Ni moi !» cancana le canard. « Ni moi !» glouta le dindon. « Oh, très bien, dit la petite poule rouge, si c'est comme ça, je le ferai toute seule avec mes poussins. Allons, venez mes poussins !» Et elle le fit. Elle planta ses petits grains de blé, ses petits poussins l'aidèrent à les arroser, et à l'été suivant, elle eut bientôt un beau champ de blé, aux épis bien mûrs. Et elle se dit oh, « Il faut que je les récolte et que je les porte au moulin pour faire de la farine. Et comme ça, je pourrai préparer de bons gâteaux. Mais il y a beaucoup de blé. Il me faut l'aide de mes amis. Allons, venez mes poussins. » Et elle s'en alla dans la basse-cour demander aux animaux. Qui veut m'aider à couper mes grains de blé et à les emporter au moulin pour faire de la farine ? Demanda-t-elle. Oh, pas moi ! Grogna le cochon. Ouais, ouais, ouais. Ni moi ! Cancana le canard. Ni moi ! Glouglouta le dindon. Oh, très bien, dit la petite poule rouge. « Puisque c'est ainsi, je le ferai toute seule, avec mes petits. Allons, venez mes poussins !» Et elle le fit. La petite poule rouge faucha le blé, puis le battit, récupéra les grains et emporta un gros sac de grains au moulin pour faire de la belle farine.